sangkaning pasuécan Ida ngawinang iraga sinareng sami prasida mapupul ring galah lan genahé puniki. Sajeroning pamuput parikrama pasraman Bala Kumara Santi Désa Adat Jagapati warsa 2023 sané kalaksanayang rahinané mangkin. Sané mangkin ngiring tincapang parikrama salanturnyané, inggih punika sambrama wacana saking dané klian Désa Adat Jagapati, sapisanan pacang mamuputang pasraman Bala Kumara Santi Désa Adat Jagapati warsa 2023. Majeng ring dané klian Désa Adat, inggih durusang. Inggih, piran dumun dané alit niki. Sampun ribut nggih, sampun ribut. Suksma atur tiang majeng ring Guru Wakia, punika taler ring angga prawartaka karya sareng bentuk angga sareng sami. Para wakia utawi tutor, sareng titiang taler majeng ring alit-alit sareng sami, pasraman Bala Kumara Santi, sané dahat tresna tur sihin titiang. Om Swastiastu. Pertama, suéca Ida Hyang Parama Wisésa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, majeng ring iraga sinareng sami sampun prasida rauh matirta yatra wicanjekan muputang pamargi pasraman Bala Kumara Santi puniki. Sangkaning pasuécan Ida, rahajeng slamet sinareng sami. Lantur sané mangkin tunas titiang majeng ring alit-alit sinareng sami sané sampun prasida ngamargiang pasraman puniki mangda prasida nglebang, rajin-rajin belajar, terus dipraktekkan apa-apa yang sudah dapat dan dipelajari di pasraman. Maulat-ulatan, majejaetan, ngarian kewangén, minakadi sané punika. Itu dipraktekkan di rumah masing-masing. Nggih. Nah, ring wus puniki, piwastan alit-alit sinareng sami jagi nglantur aturang boga samatra, ring wus punika nglantur jagi malila cita utawi malancaran ring Tukad Bakung. Nah, ring wus punika sareng sami ngiring mapamit saking wilayah puniki utawi ring daerah Petan puniki. Tunas titiang malih bos-bos mangda prasida trepti. Sampun mailah nggih ring Tukad Bakung. Riantukan genah punika, nggih, genah punika ramé malih bos-bos. Kocap wénten paméran. Inggih, alit-alit sinareng sami, kadi sapunika atur titiang pinaka penanggung jawab pasraman puniki. Pribadi wénten lungsur atau tiang atur, tiang balani lungsur pangampura sapisanan ring angga prawartaka karya puniki, riantuk sampun pamargi pala-pali pakaryan déning sinareng sami. Sapisan jagi sineb titiang. Indik ayah-ayah drué, nah, kapupurungkas tunas titiang mangda prasida nyarengin taler, mugi-mugi rahayu rahajeng jagat drué, jadi mangkin prasida ngamargiang malih pasraman ring désa adat ring punika. Nah, tiang sapunika mangda nénten surut-surut, wanah-wanah ngicénin pepelajaran ring alit-alit titiang, alit-alit drué, sinareng sami. Maka, wasanané ngatur pasraman Bala Kumara Santi, Désa Adat Jagapati, ring rahina Redité, pinanggal 25 Juni, warsa 2023 puniki, jagi puput titiang antuk nguncarang parama santi, ngiring sineb sinareng sami. Om Santi, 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 Om. Inggih, matur Alit-alit sira madué niki. Sira wénten ngutang tirta. Niki agak lemah. Nah, lebos mangda trepti nggih. Malinggih dumun, riwus punika jagi katurang Bogor, rereh genah suang-suang. Risampun puput, tunas, ngajengan, ambil sampah punika, dadosang siki ring kresek. Nggih, raris wénten sampun genah sampah ring ajeng puniki. Genah rika sareng-sareng. Nggih, sampun sampai utak lulu niki. Nggih. Nggih, galah jagi walian titiang majeng ring ugra wakia, ngaturang parikrama puniki, nggih, matur suksma. Suksma aturang titiang majeng ring dané klian désa adat. Taler kadi asapunika titiang prasida ngénter acara pamuput pasraman Bala Kumbha Santi Désa Adat Jagapati rahinané mangkin. Matur suksma antuk uratian Ida Dané sareng sami. Menawita ring sajeroning titiang ngénterang acara puniki wénten atur titiang sané nénten manut ring angga adnyana Ida Dané sami, nénten lali titiang nunas agung rena pangampura. Untatin titiang parikrama puniki antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Alit-alit meneng ring drika nggih, ampun matangi. Gumanti ajangnya pacang katur. Ring tutor, tutur titiang mangda mriki nggih, mriki. Mriki nggih, ring ajang.